بسم الله الرحمن الرحيم. Альгьамдулиллагь, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадислеринден гелдик 270-нчю гьадисге. Гьали бола чы къатынгишилер, эрден ихтиярсыз садагъа этме яраймы, ярамаймы, кёп бола шу сорав тюгюлмю, аз-маз затны садагъа этегенде, гьа? И шу гьадис дагъы да англатажакъ. Шунда нечик аналар къызларына, яшларына бек рагьмулу ана. Англаймысыз, о саялы, шо саялы аналагъа рагьмулу болма гёрсете. Муна шо яшланы анасы йимик барыбызны да аналарыбыз бизге гиччи вакъти болгъан. Шону унутмагъа ярамай. Къара гьали мискинлени анасына. Айшат радияллагьу ангьа айта: قالت: جاءتني مسكينة, бир мискин къатынгиши гелди. Мискин, амалсыз, ярлы. تحمل ابنتين لها, эки къызъяшын да гётерип геле. Арапларда тем более къызъяшланы абуру ёкъ эди, тюгюлмю? Ташлай эди, гёмюп къоя эди, оьлтюрюп къоя эди. Ай, бу мискин къатынгиши ташламай. Алып айлана гётерип. فأطعمتها ثلاث تمرات. О мискин къатынгишиге мен бердим деп айта ашама уьч хурманы. فأعطت كل واحدة منهما تمرة. Ва эки де къызы бар чы, гьарисине бирер хурма берди дей. Гьа? Бирини бир къызына, бирини бирине. ورفعت إلى فيها تمرة لتأكلها. Оьзюню авзуна салмагъа бир хурманы, уьчюнчюсюн гётерди деп айта къолун. فاستطعمتها ابنتاها. Шо хурмагъа да гёзю къарады эки де къызны, шону да сююп ашамагъа экиси де. فشقت التمرة التي كانت تريد أن تأكلها بينهما. Шо оьзюндеги бир хурманы да эки бёлюп, шо эки де къызны юреги бузулмасын деп, экисине де берди деп айта. Къара, шончакъы да ана юрек эки ягъын ойлашып, рагьмулу бола. فأعجبني شأنها. Шо къатынгиши этген зат мени бек гьайран этди дей, тамаша болдум дей Айшат. فذكرت الذي صنعت لرسول الله صلى الله عليه وسلم. Шо къатынгиши этген затны эсгердим дей Аллагьны элчисине саллаллагьу алайгьи ва саллам. فقال, айтды: إن الله قد أوجب لها بها الجنة. Шо этген рагьмусу саялы Аллагь шогъар женнетге гирмеге борч этди дей. Ай, женнетге гирежек шексиз. أو أعتقها بها من النار. Шо хурмасы саялы, къолундагъы ахырынчы хурма бар чы, шо этген яхшылыгъы саялы жагьаннамдан къутгъарды деп айта. Неге? Оьзюнден яшланы юрегин аягъан саялы. Гёремисен, бир-бир адамлар бола яшларындан къызгъанагъан. Нечик асил хасиятдыр, оьзю сюе туруп берип къоюп болмакъ. Гьали гёресен, шу гьадисден гёресен, Айшат радияллагьу ангьа баягъы Пайхаммаргъа барып сорайым деп айланмагъан дагъы, шу аз затны берген. Къачан берме ярай? Шу эри шолай затгъа общий разилик бар экенин билсе, берме ярай. Амма эри айтса, валлагь, 10 манат да берме менден ихтиярсыз десе, о къатын болмай берип. Яда оьзюню кисасындан, оьзюню акъчасындан берип бола, оьзюгер тюшген акъчалардан. Амма эриникинден болмай. Шолай ач эри бар буса. Ачакъан дейим, нечик айта олай адамгъа. Шолай эри ихтияр берсе, эрине де бола зувап, шу эри ёкъ вакъти къатынгиши садагъа этсе, къатынына да бола зувап. والحمد لله رب العالمين. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.